Ӑҫта вӗренме каймалла тата профессие мӗне кура суйламалла? Пин-пин ҫамрӑка канӑҫсӑрлантаракан ҫак ыйтӑва аслӑ шкул ректорӗсем хуравлама тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫал вӑтам шкул пӗтерекенсемпе вӗсем онлайн-тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Паян ҫӗршыври кирек хӑш аслӑ шкула вӗренме кӗме килтен тухмасӑрах документсем пама пулать. Анчах республикӑри аслӑ шкулсен ректорӗсен шучӗпе профессие тата вӗренӳ ҫуртне халӑх хушшинче сарӑлнине кура ҫеҫ суйламалла мар. Чи малтанах ҫитес вӑхӑтра мӗнле специалистсем кирлӗ пулассине тата ӑҫта ӗҫлес шутлине мала хумалла. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, калӑпӑр, республикӑри пысӑк предприятисемпе ҫыхӑнусем йӗркеленӗ. Вӗсем аслӑ шкулта хӑйсен лабораторийӗсене уҫнӑ. Калӑпӑр, ЭКРА пӗрремӗш цифра подстанцине кӑларнӑ. Вӑл университетра пур та ӗнтӗ. Самолетсем валли навигаци оборудованине кӑларакан ЭКРА та студентсене хӑйсем усӑ куракан техникӑпа вӗрентет. Унти инженерсен 80 проценчӗ шӑпах ҫак аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ. Педагогика университечӗ вара ҫулсерен килекен 1200 абитуриентран сакӑр ҫӗрӗшӗ бюджет шучӗпе вӗреннине палӑртать. Ман паян калас килет, уйрӑмах учительсене, вӗрентекенсене, ҫак вӗренсе тухакан шкула пӗтерекен ҫамрӑксене пулӑшма. Мӗншӗн тесессӗн алла илме, профессине суйласа илме питӗ ҫӑмӑл мар. Ытларах вӗренсе пӗтерекенсем хӑйсене уже палӑртнӑ пулсассӑн мӗнле экзаменсем памаллине, ҫавах мӗнле ӑҫта кайса вӗренмеллине суйласа илеймен. Агропромышленноҫ университечӗн ректорӗ Андрей Макушев апат-ҫимӗҫ туса илекенсем тата ӳстерекенсем нихӑҫан та ӗҫсӗр лармӗҫ тет. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи технологисем вара юлашки вӑхӑтра питӗ вӑйлӑ аталанаҫҫӗ. Тӗлпулӑва хутшӑннӑ ҫамрӑксем тата ытти шкул ачисем ака уйӑхӗнче аслӑ шкулсене ҫитсе унти майсене хӑйсем хаклама пултараҫҫӗ. Мӗнпур вӗрентӳ заведенийӗнче халӗ уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева мӗнле професси панине пӑхнисӗр пуҫне аудиторисемпе лабораторисен техника никӗсне, общежити пуррипе ҫуккине, студентсен хастарлӑхне хак пама сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.